Chwng borokni agong Khasa Academy chini principal ba founder to belai belai naithothok. Nai nai mini satani mang nugwi tongkha puraskar yaphano loge. Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni 113 birthday no rwgwi Dukmali je panda, pandani achukphang, tei oro chini chief guest ni manjak phaijak, chini ADC haphangni CEM Purno Chandra Jamatia mohodoy, tei oro manjak phaijak chini borom gwnang Borom gwnang MDC khoroknwi chini Ganesh Debbarma ebong Umashankar Debbarma. Tei borom gwnang wngwi manjak phaijak, bo phai logeno mic rok bo kukur kaka sokromjak wngwi thangkha chini West Zone ni Chairman borom gwnang Ranjit Debbarma, tei oro employees group ni wngwi manjak phaijak chini Sudhir Debbarma, tei joto oro uposthit chini mo amchaini civil society ni employees group ni Dukmali party bodolni takhuk tei bukhuk chwngno kha kaham yapharwi ang thaisa thaini kok sanai. Maharaja Bir Bikram achaimani ulo chini mo Sadhin Tripura Rajyo aphuru, Sadhin Tripura Rajyo hwnkhe onek borok tabuk obak nangjagwi mano. Karon chini sadhinota bolte kichu kwrwi kha oro hai. Je Agartala o chini raja, maharaja rok, colonel, lieutenant, army officers rok generator sarugwi Agartala ni Krishnanagar, Superbari, bibinno thakur, Ramkumar Thakur songrok kwbangma thakur, rajani montri, rajani amalni tohsil amin, kwbangma tei desh sason khai tongmani. A raja ni bisingo sobchaite durodorshita gwnang raja wngkha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Bono sara biswoni dynasty royal family ni borok rok muitu ma khlaio. 1942-43 o World War jokhon chengjago, hayung gwnangwino jokhon biswo juddo wngo, chini mo Maharaja Bir Bikram Kishore, the first Tripura Rifle ni defense ni borok rokno tamo tamo ang boktita rikhaino current nuayo ang tinbar boktita rikha, yemngan pore tin din no current rikha. Current doptor ni je officer rok, lineman rok, modi khai current rohornai rok, kintu kuno somoy ang rajyo sorkar thangwi abo control ma khe kintu action chanai ang sabai. Omo bono dus tongbai. Proitek somoyo current thango ang sabai, tini bo thangkai. Onurudh ma khailika thangnai program o agini General Manager Tripura State Electric Corporation Limited ni borom gwnang Mohananda Debbarma no call khlai se chwng aphuru bo power supply mani harchu hai. Khub chaya. Ang sai tongmani, mo Maharaja 1942-43 o chini the first Tripura Rifle no aro juddo khlai rwui Japanese soldier rokno porajoy khaimani itihas no chwng tini muitu khainani. Ek somoy chini Tripura rajyo o chwla rok Dev sio, bwrwi rok Devi sio. Burma o thangwi Japanese soldier no defeat khlaimani ulo British ni Royal Kingdom, Royal Family rok chwngno kaisa title borok gift khlaikha, chwngno somman rwi chwngno ekta upadi rikha. Bini pore se oro Tripura o Dev sinai rok Debbarma si. Chwng onek pok thangkha. Ebong chini je Debbarma title chwng simani, abo kintu banan BARMA ya, abo BURMA tongmani, Burma. Tabukni Myanmar agini Burma tongmani. Abono borok kichu chini hukumuno swkma nangna nainai rok borok Debbarma, kebo kebo khe Debbarma se sijuai. Chini title sitani bo chwng nukha, DB rok sing thangbai chwng. Uma Shankar D oblique B. Abo hai khe da title si ba chwng. D bai ba doctor bo wngman le. B bai ba bachelor bo wngman hai. Tripura rajyo o chini joto chini hukmu swkmanani twrwk twrwk Maharaja Bir Bikram thwimani pore no chengjak khai. Agio je IGM haspatal tong, tabuk je IGM haspatal tongmani, omo Victoria Memorial Hospital tongmani, Britain ni Maharani Victoria ni bumungwi o haspatal tongmani Victoria Memorial, abono tokhurubwi swbai tabuk Rajamalya structure kwrwikha tabuk. Jotono Manik Sarkar eba poroborti somoy jara mobai da sanai. Okay. Muchung tikai chini agini structure swbaiwi tabuk khe Indira Gandhi Memorial Hospital chwng tongkha. Indira Gandhi khe hospital khainani bagwi thaisa gadok kha, na cement bosta kaisa rwkha, na IGM hospital khuluknani bagwi kendriyo sorkar theke Indira Gandhi rang rwkha, demand kwrwi. Tarpore bo Congress sorkar tongo hwnwi abono jur khlaiwi Victoria Memorial no khaikha IGM hospital. Ahai khlai twrwk twrwk chini itihas no swkmanani naikha. Ek somoy raja amalni korai, chini raja rokno korai tongma, a korai rok mai chamani, beyam khaimani, korai rokno tukurimani, khaburimani jaga wngkha astabol. Astabol kokni ortho wngkha korai tongmani jaga. Ghurar khana. Astabol no tabuk Manik Sarkar phan nwngjagwi 20 bochor mukhyamantri chaphuru phan nwngjak mangjak mang bobo abono khlai khlai Vivekananda Moidan. Tabuk maiking o Agartala o kobo bwlai rogo sorkari babe invitation card rogo tabuk astabol sijak liya. Bono tabuk Vivekananda Moidan swnamjak. Chwng nugo chini rajbari bwskango o pochim boro somman kebo rinai kwrwi. Tarpore bo wansa brothers and takhukra বলবেন যে আমরা বাঙালিদের বিরুদ্ধে বলছি। আমরা বাঙালিদের বিরুদ্ধে বলছি। যারা বাংলাদেশ থেকে বেআইনিভাবে আসছেন, তাদের আসা বন্ধ করতে হবে, না হলে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের আর্থিক ব্যবস্থাপনা, সোশ্যাল সিস্টেম, সমস্ত কিছু পণ্ড হয়ে যাবে। Aboni bagwi se chwng oro ma sao, Bangladeshidher birudde bola mane Bangalidher birudde bola na. Greater তিপ্রাল্যান্ডের দাবি উত্থাপন করা মানে ওয়ানসাদের বিরুদ্ধে না। আরে, আজকে আপনারা দেখতে পেয়েছেন এখানে je chini Maharaja Bir Bikram Kishore ni tinini achaima salno rwgwi tini oro bini statue unveiling nani program. Omono bada rinani bagwi buma petua twi borok horo thwi tongmani jora phai oro buma rwgwi chini cultural statue dongso khai phurukha. Chwng sana muchungo, jatini birudde aborokno chwng kiriya hai se, khomota tongkhe tak buma riphai chwng boktwita ri tongo oro hai se. Horo huijak huijagwi buma rinairokno chwng kiriya, chwng rutugwi tikhlainai. Chwng rutugwi tikhlainai amtwi borokno jatino chwng dongso khaina riglak. Ta chongdi, BJP IPFT ni sorkar borokno romya phano, chwng kintu ekdin borokno rutugwi romwi tikhlainai. Amtwi kam ta khlai tong, oro sabo khlai tong chwng siya phano, rutugwi tikhlai kai. অনুমান এবং কল্পনা থেকে সঠিক তথ্যের উদ্ঘাটন হয়। আমাদেরও অনুমান আছে, কে বা কারা করেছে। A onuman thekeno chwng asol borok thani thang sodi. Tei kaisa kok, chini hukumuno kebo swkmana naina phano, chwng abono swkmana riglak takhuk. Tipra Motha khomotao phaimani ulo norok nukkhna. Bui tabuk chwngno sao, tamo khaikha Tipra Motha. 9 tarik August no World Indigenous Day palon khaikha. Haste gwnangwi ekmatro Tipra Mothani hapang ADC o chwng khomota pai chwng phunuk khai. Tini Maharaja Bir Bikramni birthday palon khaijago. Sorkari babe sara ADC gwnangwino tini rwchap laijak, tongthok laijak. Sabo khaikha Tipra Motha. Tarpore bo jodi kebo sai tongkhai, Maharaja Pradyut Kishore norokno imang phunukgo Greater Tipraland. Takhukrok, imang nukmang thango, imang nukmang nukmang mukthango ma thango. Ebong chini Maharajani mo jatini bagwi, dophani bagwi mo bini commitment, Greater Tipraland Tripura o wngnai no wngnai. A chobao no joto logi rino choba chini sakha. Tini ni salo chwng swmai ma tangnai, chini hukumu rokno chwng tawaisa ma kuthumnai, ma songchanai, ma phunukphinai. Chini kwmai thangma hano chwng tawaisa punoruddhar ma khainai. Chini oro mukhyamantri wngnani khomota, police montri wngnani khomota, a khomotano chwng tawaisa phini manna nangnai. Mo se chini ma. Tinini mo salno sudu cultural dance bwsawi, sudu khela dula khai beyam khailai, abo bai chini chini imang thakya. Chini asol imang kha, chini statehood, chini Greater Tipraland. Mono mannani bagwi jubok rokno nangnai chini, bwrwi rokno nangnai, sikkito somajno nangnai, bebsayi rokno nangnai, jara tini bekar guri tongnai takhuk tei bukhuk chwngno borokno chwng nangnai. Ang kwbang kok sakla, kok paimani age ma sao chwng CM saheb oro achuklai khunju bai khunju themalai kok salai tongo. Oro je chini Maharaja Bir Bikramni je murti je taknai rok, songchanai rok norokno chwng belai belai bai phai hambai yapharo. Hai phano ADC haphangni twi tini CM ebong chwng jotono chwng siddhanto naharwi no o murti no bo chwng kaham kaisa murti no moro chwng riphainai hai songchapainai chwng murti. Moni bisingtwi Rukmali Bazarni omo chini ADC ni capital. Mono chwng ma songchanai, oro flat ma snamnai, housing scheme ma tubunai, chini chaitok, chini planning choliwi tongo. Maharaj Pradyut Kishorni netritwe oro Khumulwngo 500 flats snamwi oro chini jara kormochari, rubber phalwi jara rang gwnang, bebsa khai jara rang gwnang borok rok oro jeno susto babe nok nukhung khai tongpai manani, sakham center rokno bo chwng develop khainani chini porikolpona choli tongo. Apollo hospital bai kok choli tongo chini. Letter of intent phaijak. Chwng naio Agartala sohoro ja facilities tongmani. Bini 5 gun, 10 gun facilities oro Khumulwngo khalinai. Abo chini imang chwng porikolpona naharwi. Chwng Agartala bai mwthangjak lak, Kolikata bai mwthangjak lak, Bangalore bai mwthangjak lak. Emon din phaina nangnai Tripura rajyo o sara North East ni borok rok sak naijaknani bagwi chini Khumulwngo borok phaiwi oro khabrum phaina nangnai. Ei jaga thangwi chwng sogwinani chini imang tongkha. Bini bagwi norok jotto oro amchaini borok jara phainai takhuk tei bukhuk song, tinini salo norok swmai tangdi. Chwngbo swmai tangna nangnai joto pal mili. Chini mo ADC no chwng kwrak khe chwng ma swnamnai. Chini kwmai thangma hano chwng uddar khlaiwi chini Greater Tipraland ni mangno chwng a jaga thangma sogwi. Ang kwbang kok saliya. Chini teibo program tongmani pore ani charta program tongo, chini CM bo program o tongnai. Maharaja phai tongo. Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur chini thwi thangnai Maharaja bini statue no tini unveiling khlainani bagwi ang aswk kwbang kok sai tini mo salo jotono taisa paiphlaiya hambai yapharwi ani kisisa kok samani orono mwthang sini.